Now, moving on to the conversation wey dey our hand, our guest don join us inside studio. I wan talk about very, very important thing. How you fit dey continue to dey enjoy wetin you dey do, because some people dey talk say dem dey work for some kind places, but dem no dey like am. Dem just dey work because dem wan make money or dem wan chop. It's not their passion. They are not enjoying themselves where dem dey work, or dem no dey enjoy the things wey dem dey do. So na plenty, plenty problem. But our guest dey here, Madam Omodolapo Jayola, wey be writer and brand strategist. Madam, thank you very much for joining us this morning. Thank you for having me. As usual, I see the smile on her You see the smile and the twinkle in her eyes. And something tell me I'm going to continue to enjoy this conversation. Just like I like to enjoy this job. Thank you so much. Welcome. So you know say, normal, normal, everybody like to do something, but no be everybody dey live life happily. Some people just dey go through life. Yes. But life no dey go through them. Dem no dey enjoy am. When we dey school, dem go say, go through the university. Also let the university to go through you and all that. But e really take a lot to some people to say make dem enjoy that thing wey dem dey do. Wetin you feel say e take for somebody to say make e live life happily, joyfully, loving every minute of it? Thank you so much. To dey enjoy life the way you're supposed to, you have to align purpose with what you do. So the passion to dey do that thing wey you dey do has to be aligned with purpose before you can keep doing what you're doing. And wetin you mean by purpose? Purpose. Just speak grammar. Thank you. Purpose na the driving force wey go allow you to continue to dey do that thing wey you dey do. If you don't have purpose, if purpose no dey inside wetin you dey do, e easy to fall out of that thing because there is no driving force. Okay, so I dey work, and the purpose of this work na make I make money, right? Purpose na be the money, but no mean say I fit dey enjoy the work. Yes, exactly. So how go fit use balance am? Okay. So you have a passion for it. You have a passion for it. That is why you keep doing it. Okay. That is why you are here this morning. So if you don't have passion for it, it's not possible for you to be here this morning. Okay. Even if you have passion for the money, it is easy to get tired of it eventually because your other things are not aligning with your essence of being here. Okay, so aside the money, e get other, you must also love the thing wey you do itself for you to fit find joy and happiness. Exactly, exactly, exactly. So as e be now, this money that you are chasing, it might not be the thing. It might not be the thing. It may just be the real happiness. Just be. And maybe my happiness lies in you. Eh? Oh no. So continue with your Madam, e good say you decide to yarn this matter because we know say a lot of Nigerians dey fixed in this kind of situations wey na just make we just hustle, make day dey pass, make we dey collect money wey we fit chop. The thing wey we dey do, we fit no like am. Yes. But you dey talk about passion and purpose, and sometimes you talk say passion fit no bring you, fit no dey because the money wey you want dey chase no dey come as e suppose come. But how you go take fuel your passion now, even if say the money no dey come for the job? Which other thing you fit use take dey just dey push your passion so that you go still dey the job wey you dey do? Yeah. You know say before person go even start to dey do something, e go get some things wey don make that person think say this thing I wan do am. Okay. Do you understand? As you dey radio station now, no be just because say you just wan dey here. You must have seen some people that maybe have been like a role model to you. Okay. Do you understand? Before you say you wan come do this thing. So now to answer the question wey you ask, person no fit just start to dey do anything except say you don reason am and you know say na this place you wan dey. Na this thing you wan dey do. So purpose, like I said, is what helps you to keep going whenever you don't even know why you are there. Okay. Do you understand? So for situation where person find himself for work wey he no like now, but he go need to dey there just to make ends meet. How you feel say which kind things he suppose dey do to make sure say at least he sha dey o, he sha survive the matter as e dey go? Because if he no fit, if he comot for there, na hungry. But he go just gatz dey there. So person wey dey that kind situation now, wey dey watch us, which advice you go give them? Say make dem take use, take sustain themselves inside that kind situation. Inside situation wey be say they no like wetin dem dey do, Yes. but dem dey do am because to make ends meet. Well, I believe say if person dey do wetin he no like, and na just to make him belle full, make him get money, the person suppose understand whether he wan continue abi he wan step out. But if you wan step out so now, money no go dey. Where you dey go? That is the issue with people. They think say na money be everything. Happiness sef dey. The joy wey dey inside you, wey you go dey use go out every morning sef dey. No be money dey settle everything. Sometimes you suppose to step out from that thing so that you can realign with where you are supposed to be. Most times you are not where you are supposed to be. So if you keep doing it for money and money is coming and money is coming and there is no joy, and let's assume money no dey even come and you even dey do am and you still dey there and money no dey even come o, and money no dey even come, then you know say you no dey where you suppose dey. You suppose sit down, regather, reorganize yourself. Wetin I suppose dey do with my life? And then, very important, person suppose tell God, God, where I suppose dey. You know say na fear sometimes. I've been just wan talk that one now. Sometimes dey keep people for some kind place. If they know say, ah, if I comot for this job now, where I wan see another one? Who I go meet wey go help me? Where I go see helper? So na fear dey always dey hold people back to make that decision of, if this thing no dey work for me, make I comot. You know, okay, how person go fit fight that fear now? Thank you. To fight fear of what next, wetin go happen if I leave this job, it has to do with consulting people that have experience and also consulting God. Okay. I go tell you say God, no situation wey God no fit help you Na true now. solve, especially in times of confusion. You suppose know say if all roads are blocked, na God you go still consult. So now let's assume you are at a roadblock of whether to step out of a job that is not paying you or to keep doing it because of the little things that you are getting from it. Then you know that you have to realign your purpose with your passion. That is what do I love doing, gangan? What exactly? A lot of us have hidden passions. We have hidden purpose that we have not ignited. That we have to go back into and know that, ah, maybe na baker you suppose be. Maybe na baking talent you get. Maybe na to dey make pastries. And you dey do radio show. You go just dey come here every morning, you sit down, talk, go back home, dey think say everything don settle. No, sometimes you need to go back, say, wetin gangan I love to dey do? Wetin gangan I love to dey do? And there's no way you be doing what you love doing that you will not make money. Trust me. Because the joy wey you dey use do am every day, people go see am. E go dey attract people to dey come to you. Well, speaking of the thing wey you love, I know some people wey na singing dem love o, dem be artists. Dem don sing tire. Dem don sing. They even need money to even push the singing. Dem no get. They don even carry their personal finance push the music. You know, yet you no go you know say some people talk say their passion na to dey relax and be taken care of. That one sef na their Na my passion, na my passion. Na your passion be that. Na my passion. So how you wan use fund the relaxing? Who go finance that one? No, na God dey sponsor am. Na God dey sponsor am. You will see them under every comment section. I mean, Oga, listen to my, Don Jazzy, please listen to my music. Listen to my music. Listen to my. Maybe na choir you suppose be. Maybe na church you suppose dey sing. You go sit down. You go know say where exactly I suppose dey. If you don't know where you are supposed to be, you will just keep on doing what you are not supposed to be doing. Okay, so I hear say you be author. Your profile carry say you be author. You don write books. So you don address anything wey get to do with how person fit use, you know, to align this passion with effort and all that, like how to do wetin person supposed to dey do. Yeah, you address them for inside your book. Yes. And that's what my book is about. Oh, wow. Yes, I wrote the book based on personal experience of doing so many things that does not align with my purpose. Okay. Do you understand? So eventually, the book was birthed out of the fact that I found purpose after doing so many things. In fact, I'm so skilled in so many areas. I sabi bake. I sabi do hair. I be writer. I be brand strategist, and then I have an NGO. Okay. So which of this one now come be the one wey be say God don tell you say na this one go fuel your passion? I'm telling you that it is the NGO, but I dropped it long ago. Wow. I dropped it because I felt like I was pushing it too hard and it was not moving. And I felt like a lot of things, like a lot of people were already doing the NGO thing and be like, ah, shey na this thing sef? No, I suppose, but I know whenever I do it, I do it with so much passion. I give my last to ensure that if we have a project, what we set out to do, na 500 people, we wan feed, if na 1,000 people we wan feed, I ensure that we get every last kobo to go into that. So that's what exactly inspired my book. I see say a lot of people dey inside areas wey they no suppose dey, wey say they just dey do things. You go do this one, drop am, do another one, drop am, because say you never know the one wey you suppose do. So my advice is, before anybody set out to do anything, you suppose understand very well say, shey na this thing I suppose dey do? And how do you understand say na this thing I suppose dey do? Na to know wetin dey make you happy. Sometimes you sef no go know wetin dey make you happy. Sometimes you need to Because I bin wan talk about am. Like, for instance, somebody like me, I too get talent. In fact, over talent dey worry some people. I fit sing, I fit act, I fit talk for radio, I fit talk for TV, I fit talk everywhere. I be ogbonge cook. I fit do everything. No, that one, I don taste your food. But as a matter of fact now, and all of these things, I love to do them. No be say all of them dey give me joy. Even if I dey cook for the whole Lagos, I dey happy dey do am and all that. So which of them? Na Mama Put I go come become? Which of this one now fit come for your restaurant? So, do business. Sometimes you have to align the thing wey you dey do with wetin go make you proud say you dey do am. I dey proud of this one o. I dey proud of cooking o. I dey proud of acting o. I dey proud of every. So when you get clash of talents and gifts like this, how you go manage? You be, you be hustler. You know say you fit manage everything together. That one sef dey. Are you serious? And yes, you fit manage everything together. You are not just channeled to do one thing. As you dey wey you dey here like this, you fit dey control people wey dey help you gather wetin you go cook maybe after this show. Ah, inspiration, Rema. Rema is coming to me. It's not wasting. So as I was conflicted with all the things that I could do, and I was like, you know what? Na one you suppose dey do. You no suppose dey combine everything so that you no go just dey muddled up, no go just dey do everything anyhow. But eventually, I realized I could do everything. And based on priority, you know, putting which ones matters the most. First, yes. I know say na three I go fit do well, and I go dey with am. And everything wey I go dey do now go dey gather up to how those three will be pushed up. Do you understand? So if you say you get many talents, nothing go stop you say make you no achieve everything as far as dem dey bring you joy. And to be more factual, a lot of people are even awaiting that thing in you. Maybe na your food person go chop for afternoon. I no know. How you see am? Maybe na your voice, that your voice. Don't worry, I go chop your food. I dey with you. Maybe na your voice we wan hear after the show now. Maybe na your singing. So you don't hold. No, no be the singing o. Singing ke. Abeg o. I don't want stop that. Make we no try the singing. Don't hold back. Don't hold back. Don't hold back. See, I go like just ask this one question. You bin talk about how person fit know wetin, if you no like wetin they do, you go fit see am. But I go like make you help us here. Wetin be the signs or small small things wey person suppose dey look out for to know say im dey where e no suppose dey, or im dey do work wey e no suppose dey do, or e no dey the right place? Which of those things wey you go fit look out for to help am? Okay. Number one is being stressed. Make you just Okay, if stress too much. If stress too much, wey be say you sef you no get time for your life to arrange your life. You say sometimes some people dey do job wey be say personal life is on hold. They no get personal life. They no get personal life. Na from morning to night work, finish, sleep. Tomorrow morning by, especially una wey dey Lagos, una well done o. Oh, you no dey Lagos? I no dey Lagos. Wetin you dey find for our city? You see am, our city good for you. Yeah, I'm visiting. So una well done o. Yes. Early in the morning, as early as 5 a.m., 4 a.m., na 3:30 we dey wake up. Una don wake up again, comot house. So when you are too stressed, like, oh, it's going overboard, you are no longer having time to even, you need personal relationship with people. You need personal relationship with God. You need personal relationship with the society. What are you doing? You can't just be sitting at one place because they are giving you 200 to 400,000 in a month, and that is helping you to settle your bills, and you feel that is where you're supposed to be. No, na those signs you go just know say this thing, as much as it's bringing so much money, e be like say we go still readdress am. If na to follow your people wey dey there dey talk say, ah, this thing, e be like say una go help me cut my work shift o, make I dey get time for house o, or make you cut am off, make you just go. You go know say na when you leave or step out, or maybe you take a break, na im go know say, ah, there are other things wey I suppose dey do. Do you understand? So wey go dey allow you get time for other things. And another thing be say, make you help people around you. People around you can help you point that out. You yourself, you might not see it. You might not see it. Yourself, you might not know it. You know, yourself, you might be so into it that you are enjoying it so much. Some people, they enjoy am like that. Yes, now. As they talk am say na stress, na for some people, they see am, they go see am as ginger. Na ginger, but eventually they fall short, they get tired. Eventually, by the time they reach their breaking point, e go too late. Okay, so the things wey I don note for wetin you talk now, make e be say, sometimes make we think about leaving our comfort zone and look at those other things that maybe people dey think say, oh, you should be good. Like for me, wetin, before I enter radio or start to do radio about 20 years ago, I dey school, from secondary school, anytime I wan answer question for class, teacher go tell me, come for front of class. Not be because of say na me short pass, sorry. Yeah, well, that is part of it. That's also part of it. Okay. But they see me as person wey fit dey talk and all that. And then anytime wey my class, you should be doing radio. I enter university, everybody tell me, you should be doing radio, you should go to radio, you should talk to radio. Next thing, I serve IT for near radio TV station. They say, ah, come and follow us on a doing program. Na there, na enter till today. You understand? So make we dey look at those things dem wey people dey encourage us, say, ah, you good for this thing, you do am, and all that. That's one. And then two, make we learn to sometimes forget about the fear of the unknown and take the bull by the horn. Take that decision. A leap of faith. Yes, a leap of faith. All right. Thank you. Yes, thank you very much, madam. At least you don break down some of these ones. People wey dey fear, una calm down. No fear. So as you dey fear my singing career like this, no, that calm down. Abeg, make we fear am o. Imagine him having my singing career. And I want to hear. Madam, please. You will hear. I want to hear. Only you go buy my album. Madam, you know say you visit Lagos. You go like make you go back sane and normal. In peace. In peace. In peace. Abeg, I understand. Thank you very much for joining us this morning. At least you don come help us break down some of these conversations. And people wey dey watch us, they don learn one or two.